Ni Apo Diyos kabsat ti madaydayaw. Ket isu na laeng iti daydayawan tayo. Agsipud tagtultuloy iti panangited na iti bendisyon kada tayo. Bendisyon ti salunat. Bendisyon iti na materialan. Nang nangruna iti bendisyon iti na espirituan. Dayapan nakirelasyon tayo kenkuan na kabsat ket gapu iti parabor na. Gapumet iti pamati tayo. Ket dumakdakkel na dumakdakkel. Ingga nang umayto dahi panagbunga na. Ket pacheck nga dan di kiti bunga na kakabsat. Kadi kiti panagbiag tayo. Gapu kadi kiti panagiinadal tayo iti napateg asa una. Katagyaman tayo tainted namanen da ito nga gundaway kada tayo. Datayon kakabsat iti lesson number 8. Ket ni Apo Diyos na ayat launay. Ket dawaten tayo nga dayjay ayat na isu ti marik natay itata. Dayjay panangidalan na babanti Santo nga Espiritu isu iti dawaten tayo. Isung agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami Ama iti gundaway nga inted mo kada kami. Tapno da kami nga agkakabsat. Ket agdaydayaw kami iti napatag-anagan mo. Da kami nga agkakabsat ket adalin mi iti napatag na saom. Dayjay panangisuro o Diyos di anak mo kadagiti adalan na. Dawatin mi nga digiti nga leksyon nga insuro na idi agbalinmet a leksyon kada kami. Tapno makipaset kami iti trabaho. Tapno pausar kami ken ka. Ken tapno ited mo kada kami. Dayjay bileg iti nagserbi iti Santong Espiritu iti panagbiag mi. Dawatin mi o Diyos nga iti Santong Espiritu ti mangidalan kada kami. Mangited iti sirib iti naganapu mesos. Amen. At datayon kabsat iti lesson number 8. Iti title na Panangisuro kadigiti adalan part 2. Teaching the Disciples. Iti paset a mayulo kakabsat ket masarakan ije Marcos 10 versikulo 45 na isurat ket basaen tayo. Tauray pay to'y anak di saan nga imay tapno pagserbyan no di ket tapno agserbi ket tapno ited na iti biag na asubot kadigiti adu. Kan kanayon nga irugi tayo iti lesson kas dayjay central theme iti libro ni Marcos. Dayjay central theme ket isu ti inbaga ni Apo Jesus kabsat nga imay ta ited na iti biag na asubot kadagiti adu. Idi nga imay, He is the Messiah. He is the Christ. Isu iti Savior. Isu iti manubot. Adda kakabsat dayjay target iti misyon na. Isu dayjay managbasol. Iti pamayan na tapno maisubot na He will save the sinner. Ket ited na dayjay biag na. Ket idi nga inted na dayjay biag na. Isu nagbalegi. That is the theme of the book of Mark. Victory is only possible in Christ. Iti sentro, wenno iti source kakabsat, iti adalin tayo is Mark chapter 10. Daytoy kakabsat, iti lead question. How do we enter the kingdom of God? Idin apan alawas, iti inadal tayo di panangisuro ni Apo Jesus, kadigit adalan part 1. Kada ito'y part 2, ito'y chapter 10, adda kakabsat iti 5. There are 5 lessons that Jesus taught His disciples. Data iti adalin tayo. Ta iti title iti lesson tayo,
panangisuro ni Apo Jesus kadigiti adalan na. In chapter 10, adda iti 5, nga insuro na. Umuna a lesson. Maipanggap kakabsat iti marriage. Imay dagiti Pharisees ken scribe ken ni Apo Jesus. Iti saludsod da, is it lawful for a man to divorce his wife? I-refer da kakabsat da inbaga ni Moses. Sililintag, unalintagan ka di, kunana. Nga iti may sa nga lalaki, kat i-divorce na iti asawa na. Laglagipin nyo kakabsat, saan a plano ni Apo Diyos iti divorce? We are very sorry that the Philippines, datayo, we are called the only Christian nation in Asia. Ngem itatan, adda iti pending bill iti Kongreso, nagrugi iti House of Representatives. Adda iti maisang diputado no congressman, he authored nga mabalinan ken masapulen nga dito'y Pilipinas adda iti divorce. Diyan mo kapsat no pumasa. There will be a strong debate. Diyan mo no pumasa iti Senado. Nang nangruna, injak mo no pirmaan iti presidente tayong agdama, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Today ito'y kakabsat iti saan kuma amabalin nga ramiden. Ngam adda iti lintag iti divorce. So sinaludsod da kini Apo Jesus, is it lawful for a man to divorce his wife? Agdingdingag kakabsat digiti adalan. Ijay sungbat ni Apo Jesus, isursuro na digiti adalan, isursuro na digiti amin asumurot ken kuana, nairaman ka, nairaman ak, no anya iti kasasayaatan. What is the plan of God for marriage? The first lesson actually is God's plan for marriage is to be forever. Dahil the first lesson. Dahil iti sungbat ni Apo Jesus kadayjay asaludsod. Masarakan iti versikulo 6. Ingana iti 9, iti kapitulo 10. Naisurat ket basaen tayo. Ngem nanipod idi damo, idi pinarsua iti Dios inaramid na ida a lalaki ken babae. Gapu itoy panawan to ti lalaki ti amana ken ti inana ket makitipon to iti asawa na ket isuda adua maysadan to alasag. Gapuna asaan to aduan no di kadi maysa alasag. Ti panagtipon ti Diyos nga rod saan kuma apagsinaen ti tao. The punchline, the bottom of the truth, the foundation nga inted ni Apo Jesus nga insuro na kadigiti adalan. Ti panagtipon ti Diyos nga rod saan kuma apagsinaen iti tao. Sino iti author ti marriage? Ni Apo Diyos. Actually, God performed that first marriage in the garden iti Eden. Adda iti dua lang nga institusyon kakabsat. Eternal institution. Umuna, marriage. Da idinalpas a pinarsuan ni Apo Diyos akas tinbaga ni Apo Jesus iti lalaki ken iti babae. Mismo nga ni Apo Diyos isu iti nang panagtipon ken kuana. They become one flesh. Isu nga itinbaga na ni Apo Jesus. Ti pinagtipon iti Diyos. Saan kuma nga pagsinaen iti tao. Unfortunately, very sad,
uray pa'y kakabsat in our ranks. Iti iglesia tayo. Adda digiti agsina nga gasawa. Adda iti agfile iti divorce. Laglagipin nyo, dahil insuro ni Apo Jesus. Ti kapanunutan ko na nga pagsinain iti pinagtipon ni Apo Diyos. Data ket bunga iti basol. Naggapu iti corrupt ken sinful heart. Naglagipin nyo kapsa. Saan apanggap ni Apo Diyos? Nga dahil pinagtipon na by marriage ket pagsinain iti tao. Ikaduang leksyon. The best ROI is to follow Jesus. Anya di ROI? Kususaran tayo dahil tagamin kabsat iti business. Return of investment. Ag-invest tayo, kunana ni Apo Jesus, iti kasasayaatan kit dayjay surutin tay isuna. Gamin iti saludsod kakabsat. Anya iti masapul ko nga aramiden tapno maisalaka na. Imay ken kuana iti maysa nga nabaknang abaro. Dahil iti saludsod na, Master, what must I do to have eternal life? Kunana ni Apo Jesus, tungpalem iti bilin. Kunana daytoy kakabsat nga agtutubo, Apo, manipod iti kinaubing ko natungpal kon day tabilin. Saan nga imbaga ni Apo Diyos nga ulbut ka? He affirmed dayjay inbaga dayjay nga agtutubo. Ngem iti inbaga na akas dayjay rukod dayjay panagtungpal iti bilin. Ta iti kunana ni Apo Jesus iti bilin ket nagudwa, nabingay iti dua. Umuna, iti upat a bilin. Ay ayatem iti Diyos, iti amin a pusom, iti amin a pigsam, iti amin a kararwang. Dibi kadua, ayatem ti padam a tao akas, iti panagayat mo, iti bagim. Iti, deje ko natay kumakit, iti intudo. Dahil in target ni Apo Diyos, dahil mi kadwa. Akas pa ng rukod kakabsat. Takunana ni Juan, kasano nga ayatem iti Diyos, nga saan mo ang makita, no di pong pa'y mabalin nga ayaten iti padam a tao nga kamakitam. Iso nga kunana ni Apo Jesus, inka, ket ilakom, dagiti amin nga daken ka, samon to ited tinapanglaw. The result was, that young man, kunana iti Biblia, went away sad. Sa inbaga ni Apo Jesus kabsat, iti versikulo 21, basain tayo. May sabanag tagkurang ken ka, inka ilakom tagop nga daken ka, ket ited mo kadigiti na panglaw, ket addanto kinabak nang mo iti langit, ket umay ka surutin na. When we are willing to follow Jesus, when we are willing to forsake everything that we have, dahil ginauding leksyon tayo kunana, iti sumurot kanya, likudan na, iti bagina, bagkatin na, iti krus na, sanak suruten. Kada iti baro, nga agtutubo, iti inbagana na Apo Diyos. Amin nga daken ka, masapul nga ibingay mo kadigijay anapanglaw. Iti panangibingay mo kunana ni Apo Diyos, addanto kinaba nang mo iti langit. Kada ito yung agtutubo, napapatag di agdama a panagbiag. Napapatag a makita na kapadasan na itatang agdama. Dagijay rangay, dagijay kunatayo nga gunguna,
iti panagbiag. But the best investment is to invest iti langit. To invest iti langit. Dati kunanan ni Apo Jesus, iti Matthew, no sa dino iti ayan iti puso, where your treasure is, there is your heart also. Dayjay agtutubo, di puso na at dayjay na idagaan sa nikwana. Mikatlo, nga leksyon, nga isu iti insuro ni Apo Jesus kadigiti adalan. Sino nga ro digiti may salakan? Basahin tayo kakabsat, versikulo 27, asungbat kadayjay asaludsod. Dagiti tao saan da nga mabalin ngem saan akasta iti Diyos, ta amin abanag isu da mabalin iti Diyos. Iti baga na, imposible ka na. Imposible. Tano alain tayo dayjay account. Kuna na ka, hindi pumanawin dayjay, pumanawin dayjay agtutubo nga na ba na ang kuna ka, nagagasat pay, kuna na, narigrigat, iti naba ng asumrek, iti pagarian, iti langit. Ngem iti kamilyo, nga sumrek, iti mata, iti dagom. It is harder for a rich man to enter heaven as to a camel entering into the needle's eye. No alain tayo nga literal dayjay, iso dayjay sa lutsod, dayjay nga adalan itata, idi pimanawen dayjay tutubo, mismo nga dayjay adalan ti simong bat ganyan. Apo ko na, imposible nga rulin na. Ngem itin baga ni Apo Diyos, kadagiti tao imposible, ngem awan iti imposible iti Diyos, tapay isuda mabalin iti Diyos. Ipan nangisalakan mabalin kini Apo Diyos. Let me explain. Anya iti kayat ng asawen dayjay mata iti dagom, needle's eye. Ang kading nga nagdakkel kakabsat di kamelyo. The camel is the animal nga usarin da ije disyerto. Dakkel ngam di baka tayo. Dakkel ngam genuang tayo. Ngam tinbagana ni Apo Jesus nalalaka asumrek da ijay a kamelyo iti mata iti dagom. How come? Ije gamin Jerusalem kakabsat. Adda iji wall, itinagan na the needle's eye nga may nga gate. Nilaganan da lang kapsat, the needle's eye. Saan ati kadakil na kadajay? Nagriga mong isirap. It's not. Pagnaan iti tao, ti saludsod, mabalin ka di, nga magnamit iti kamilyo. Mabalin. Dati kunanan ni Apo Jesus magnadjay, needle's eye, dayjay kamilyo. But the camel must squeeze itself. Marigatan kapsat, isirip na ipilit na. Tabasit laeng dayjay arwangan. Ngam gaputa kayat na dayjay nga camel iti lumabas. Ipilit na. Anya itikit na sawan. Iti may sa atao akayat na iti may salakan. Ipilit na. Ada iti illustration nos osare. The balloon man. Dito ka nung lalaki, iti bisyo na, kit agurnong iti balloon. Dadakkel man, babasit man, magnalatad-latat iti balloon na. So he was called the balloon man. May sangal daw, he was given a prize. Anya dahi nga prize? He will go to a cruise, agbiyahe, aglugan ijadakkel nga barko, free of charge. Kanapan, awit na dahi balon na.
Idi sumrek, inbaga na kanya na, Sir, your room is, inbaga da dyan number. It is a captain's cabin. First class. Iti problema na. Igam na di baluna. Umayan iti pangmalam. Umay di iti tripulante di barko ko. Sir, orasan iti pangmalam. Iti lamisaan mo is with the captain. The giant na idasaren. Iganan na di baluna. Ipadas ng isarek. Saan na nga may sarek? He must make a decision. Either, umuna, maturog ijerwar, gaputan na may sarek di baluna iji captain's cabin. Mikadwa, agayunar, agfasting. Ta saan ang makastrek ket makisango iji ayan iti captain. Gapu kaday di baluna. So he decided, kunana, daytoy abalon ko when importante kanya, but I must let them go. Inibat na. The balloon was carried by the air, and that man, simrek iji unag, nakipangrabii kasango na iji captain. And after that, napan iji kwarto na, captain's cabin, ijay itinagyanan na nga nanalpas da ijay nga crusade. Denggan tayo kabsat. Ijay versikulo 38. Di kay ammo ti dawatin nyo, pangibagbagan na, di kayag kabsat, ni Juan ken ni Santiago. Mabalin nyo ayang, ti uminom iti kupa nga inumak. When lumabautisaran, ti panakabautisar, apaka bautisara. Jesus was referring to his death. Iti ibagbaga na kakapsat, iti price, iti discipleship, dahil sumurot kanya. Noan niya itilakamak, isumit itilakamin da. Ngam adda iti gunguna, uray no agsagaba kayo, gapu kanya, adda iti biyagyo ngagnanayo. The price of discipleship. Iti may ikalima nga leksyon nga insuro ni Apo Jesus. Masarakan kabsat iti 46 to 52. Verse 46 to 52. Ti misyon ni Jesus. Isu iti misyon iti adalan na. Ulitek, the mission of Christ is the mission of His disciples. Basahin tayo kakabsat, iti versikulo 51 hingga 52. Ket idi nagsao ni Jesus kinunana kenkwana. Anya iti kayat mo nga aramidek kumaken ka. Day di bulsek kinunana manursuro makakita ak kuma. Ket ni Jesus kinunani, inkan ti pamatim insalakan naka. Ket dagos ang nakakita. Ket simurot ken ni Jesus iti dalan. Figuratively, I am blind. Spiritually, I am blind. Iti dawat kumano kayat ko nga dayjay misyon ni Apo Jesus ket agbalin ang misyon ko. Tasaludsudin ni Apo Jesus, anya iti kayat mo nga ramidet ken ka. Buludet jay sungbat dayjay abulsek iti kunak ken ni Apo Jesus manursuro makakita kuma. Lord, I want to see. Anya kumati ipakita ni Apo Jesus iti misyon na. Bagak kada kayo kapsat. There is joy
iti maysa a may salakan. No alain tayo digitalo apang arig kadigiti na isalakan, nga insalaysay ni Apo Jesus, nga insurat ni Lucas. Umuna, dayjay babae nga nakapukaw iti maysa kadigiti sangapulo nga coins na. Inaramid na dinalusan nam amin, apasat sinilawan nam amin. Ngem idi anasapulan na dayjay napukaw nga di plata na, di coin. Nagragsak. Inayaban na, digiti gagayim nakit ko na, umay kayo, nasarakak, dayjay napukaw kanya. Dimi kadwa kakabsat, the story of the lost is the lost sheep. Aday ti maisang pastor, siyam apulo ket siyam ti adda anabati a karnero na may salaeng itinayowan. Inya naramid ti pastor. He put the 99 safe in the fold. Napan ijay bambantay, napan ijay kabakiran, iti kasipngetan iti rabi. Apay, he has a mission. Kunana ni Apo Jesus, I come to seek and to save which is lost. Idi anasapulan na dayjay anayaw awan. Kunana, adda iti ragsak iti langit, iti maysa anayaw awan. Ammo tayo, day istorya di prodigal son. Inggagara dayto yung anak apimanaw. Ngem idin nga imay when he came to his senses, gapu iti rigat, gapu iti kasasaad na, gapu iti basol, nag-decide, I will go back to my father. Idi kapsat nga nagsubling. Nagpintas di pa nang ipabuyan ni Apo Jesus. Adayo pa'y laem. Dayjay amang agururay ka, dayjay anak na, tinaray na, ket linagtuna inang buwan na, he hugged him and kissed him. And then he restored what was lost. Kunana, kawusan nyo, sapatusan nyo, ikabilyo di sing-sing ijarame na. Meaning, iti adda kanya kukuha na matlaeng. Sana inbaga kadigiti adalan, alain nyo dyan na palukmag nga baka, partyen nyo ket agrag-ragsak tayo. Deji kumakakabsat ti ipakita ni Apo Diyos kada tayo. Deji ragsak iti Diyos. Deji ragsak ni Apo Jesus. Nga makita na uray may salaeng ama nagbasol amay salang. Oh, there will be joy kung nadya kantain tayo when the work is done. Isu nga idin nga inbaga ni Apo Diyos ingkan ti pamatim insa lakan naka, insagana naka. Niya kayo nasa the mission ni Apo Jesus. Mission ko, sa aktulaeng kumamapan, sa lamapandig di adalan, intuno na lukatan di matada. Amuda nga sa pulen di tinapukaw. Amuda di kinapatag di napukaw. Gaputa nakita da. Gaputa linukatan ni Apo Diyos. Dagiti matada. Anya iti inadal tayo kakabsat. Inadal tayo, ti insuro ni Apo Jesus kadigiti adalan. Umuna, ti pinagtipon iti Diyos, which is by marriage. Saan ko mga pagsinaan iti tao? By any means, divorce or annulment. Tapay, iti Diyos kayat na nga iti kasar, mataginayon ingana iti agnanayon. Mikadwa, nginsuro ni Apo Jesus. Ti kasasayaatan nga pangikabilan ti investment tayo. Isudip ka ng surot tayo kini Apo Jesus. Mabalin nga dadigijay nga isacrifice tayo.
Ngimlaglagi pa di kunana ni Apo Jesus, addanto kinaba nang mo ijalangit. Mikatlo ngayon suro ni Apo Jesus, iti panakaisalakan, biyang ni Apo Diyos. Ket saan nga imposible kini Apo Diyos. No arig na makita tayo iti maysa nga managbasol ket kuna tayo, awan iti panakaisalakan na. In God's sight, dayjay ang managbasol, maisalakan. Awan iti imposible kini Apo Diyos. Mikatlo kakabsat, nga may kapat ngayon suro ni Apo Jesus. Iti isusurot kenkwana. Nakasagana tay kuma. Nga agbalin akapadasan tayo, dagijay ang naglasatan na akapadasan. We might not die on the cross. We might not even, mabalin siguro tup-tupran kapsa. Ngayon kunana ni Apo Jesus, nagasat kayo, intunoy dadanes da kayo, gapu itinagan ko. You and I will be ridiculed when we follow Jesus. Iti mikat 5 nga insuro ni Apo Jesus, adda iti mission na. Tapno maaramid tay day mission na. Dawaten tay kuma, nga lukatan na iti panagkita tayo. Tapno makita tayo, day napateg, nga karkararwa, nga isu iti insalakan ni Apo Jesus. Dagito'y dagiti insuro ni Apo Jesus, kadagiti adalan na. Dagito'y nga leksyon, agpaay kanyak, agpaay matken ka. Agpaay kadagiti amin akayat na nga suruten ni Apo Jesus. Nagpintas kakapsat, iti panang surot kina Apo Diyos. Ibaga kada kayo, you will never regret nusurutin nyo ni Apo Diyos. Mabalin nga dito rabaw ti daga, seemingly kaslala nga awan ti kapaypayan na dahi nga desisyon mo. Ngem laglagi pem di kunana ni Apo Jesus, addanto kinaba nang mo iti langit. Agkararag tayo kakapsan. Agyaman kami ama ti lesson nga insuro ni Apo Jesus kadigiti adalan na. Tulungan na kami, maawatan mi kuma, digiti nga leksyon, agbalin kuma nga may aplikar iti bagbagimi. Umuna kayat mi kuma o Diyos nga talikudan mi iti bagimi, talikudan mi iti anyaman nga dakada kami, dan napapateg iti panakaisalakan mi, ngem iti anyaman nga mabalin nga ited iti lubong. Mikadwa o Diyos, tulungan na kami nga agserbi kadagiti sabsabali. Ngayon na kami kadayjay nga espiritu iti panagpakumbaba. We would rather be the lost than to serve and be served as first. Tulungan na kami o Diyos. Tulungan digiti kakabsat. Tulungam dagiti pamilyada. Tulungam iti iglesia. Nang nangruna tulungam dagiti pinili ti iglesia nga isuda dagiti teachers nga mangibingay ito iti saong iti klase da. Agyaman kami ama iti panangsungbat mo kadagiti kararagmi iti naganap po ni Jesus. Amen. Kinamen. Ay-ayatin na kayo na Apo Diyos. Ay-ayatin na kayo man. Ingana no umaingal lawas manan. Ni Apo Diyos, iti makiadda kada kayo. Imbag nga rabi tayo amin kakabsat.